Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ti dakdakkel ti panagayat na iti ama wenno inana, ngem ti panagayat na kanyak, saan na may kari kanyak. Ti dakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na, ngem ti panagayat na kanyak, saan na may kari kanyak. Siya sinuman na di mangibaklay iti krus na ken sumurot kanyak, saan amay kari kanyak. Siya sinuman na mangisalakan ti biag na mapukaw nanto, ket ti makapukaw ti biag na gapu kanyak, masarakan nanto. Siya sinuman nga umawat kada kayo, siyak metlaeng ti awaten na. Siya sinuman nga umawat kanyak, awaten na met tinangibaon kanyak. Siya sinuman nga umawat iti propeta, gaputa may sa propeta, magunggunan tumet akas ti panakagunggunat ti propeta. Siya sinuman nga umawat tinalinteg a tao, gaputay suket nalinteg, magunggunaan to. Magungunaan tumet akas ti panakagungguna tinalinteg a tao. Laglagi penyo ati siya sinuman namang ted ti uray sa nga baso laeng analamii sa danom, iti maysa kadagitoy nanumuha pasurot ko, gaputay suket pasurot ko, awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti Banghelyo ti Apo. Embag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Dan sa ti talong agpabunyag Apo, talo wenno do may sana. Gawatek tagtugaw kay dito'y sango. Nagiti agpabunyag, agraman dagiti mga anak. Kaya ninang, ninong, umay kayo amin dito'y sango. Mga anak, abayin nyo dagiti anakin nyo. Dapay may sa, talo ko na yo. No awan di may sa, sumurot ton di jay nagana. Dinaratan, di ito pang bunyaga kon. Imbagayon summit nga alas 9. O palakpakan tayo ni Apo Dios, napigsa ti todo, agyaman tayo ken kuana. Mangigdak mo lang Apo. Hello? Hello? Ngidak summit mawawatan. Napigpigsan summit di todo. Dagiti naglabas ngal daw, ket apay dinaksamat kayat ngagsermon ni Apo Dios. Okay, kompleton. Ni awam tatang da. Ayan ti tatang. Ayabam ti tatang ti abayo. Okay, mangigdak ka po mawatan niyo. Sigurado kayo, masumungbat amin, di anda mawatan. Di talikod, mawatan da. Okay, kadagiti naglabas ngal daw, kaya tado dagiti didigra nga simbang bay. Taan lang nga diti pagilyan tayo nga Pilipinas. Uray ijay Japan, di naminduan di Japan. Di jay met Venezuela, agsingin nga earthquake. First time ko ti makangeg nga singin nga earthquake. Halos 39 minutes laeng tinagbaitanda. Kaya tada tinapasamak, that was 2 weeks ago, nga special nga collection tayo para kadagiti nadidigra. Kaya tagyaman na, tada intedyo itata. Dati kay kuna ni Apo Ropo, pasensya, awan tinakolektami kuna na ano dati collection para titulong kadagiti agkasapulan. Iso nga kuna na, yak amo no adda kuna na, so nang ted iso na ti bukod na nga kwarta. Kaya kuna na, baka no ited danto, jay nayon na, day talatan ti ited ko kuna na. Kaya nakigtutak, tadamat tinted nan ti sekretary tayo. So nga namin dua kayo nga nang ted, ititulong yung kadagitay na didigra ti ginggined. Mano inted yo? Bukod yung inted Apo. Mano? 20? Yan, narigat sapay makagatang ti maysa nga bottled water.
So nga, di kita dagi United titunggal parokya, out of 43 parishes, adan sa lang ti may nga saan nga nakaiteden, ay na po, dito pa'y mabot ti talugasot, 300,000. Kaya nung kasi nga didigra kakabsat, awan ti kang runan nakasapulan dano saan nga taraon, ken inumen. Iso nga kunakit ni, ada pa'y laang tim imot ti kakabsat nga katoliko ti Ilocosor. Agkurang pa'y laang ti tulong da. Nung ano nang tad ka ti 20, may nga bottled water lang tintulong mo kanyada. Sa kasapulan tayo ti tumulong kakabsat, titipada tayo nga tao. Nagbayat dagiti manggigan tayo itata. Tangamin ipasimudaag na, ngano adati itulong tayo itipada tayo nga tao, agsubli kada tayo iti ad-ado. Numan payhan tayong expectaren ngim ni Apo Dios ket managparabor. Siya ka talaga nga napaneknekakon dayto yan iti biyag ko personal nga biyag ken iti trabaho ti social action. Da kami ngamin kakabsat ket halos agmalmalem ket aggado dagiti umay dumawat iti tulong nang runa kadagiti taraon nga dapay dati may sang kanayon nga sukimi nga bakit nga may sanan nagbibya everyday nga umay tanyang arod kanurin oy kakti dakkel kuma kasla kuma 5 kilo hanna mabagkatan ana mabagkat so nga kapilitan nga itid milang ka 1 kilo 2 kilos nakakaasimutan piman nga magna. Gad, tuno ko na dagitay kakadwak, Father, basitan tibagas tayo. Basitan tibagas tayo. Ito dumat mapanak pumasyar kadagiti parokya, ni tabagas mo, sayang, ited mo langin, mangted dan tumanain. Natay ka, Apo, yawid mo to ti sangakaban kung kunanan sa ni sekretarya tayo. Yawid mo to ti sangakaban nga bagas ni agyaman at daman itulong kon kadagiti agkasapulan. Iti first reading tayo kakabsat, nabaknang nga babae nga kanayon na nga bisitaen ni Propeta Eliseo. Kanayon nga mapandijay. Balay da Propeta Eliseo, di balay na ni Propeta Eliseo tamabalin nga adamisyon na iti dayta nga lugar. Ket kunana ken nilakay na nya nga tano pasimpatayo di jay ngato ti balay. Tapno umay adati pagturugan na suninayunan na pay. Sanda lang nga binisita daytoy ni Propeta Eliseo ninayunan na pay. Inikan na ti pagyanan na no umay inggabil na pay di jay ti lamisaan nga usaren na ken dumapay nga usaren na. Ket kalpasan iti dayta ni Eliseo kunana nya nga tati napintas nga isubad ken kuana. Nya tinsubad ni ti Dios babaen ken ni Propeta Eliseo ti daytoy nga babae. Anya insubad na Apo nangagyo mo natatay. Hello, maturog da. Siyak sa latin nagdengeg tatay sister sa nga ti mama dagin surom kanyada nga dumngeg ti sao ni Apo Dios. Anya insubad na anak lakay ken baketdan. Islaman ken Elizabeth dayto yun na ngem pinaraburan ti Dios iti anak gapo ti kina managparabor da. Generosity begets generosity. Ti managparabor agsubli ngaglaplapusanan kada tayo. So nga ti banghelyo tayo kunan ni Apo Jesus no mangted ka uray sa nga baso laeng nga nalamiis adanom. Kinunana ti banghelyo tayo ti Dios para buran na kanto ti ad-ado. So nga dahi ti karit kada tayo kakabsat tinaldawa pa nagbiag tayo. Numan pay mabalbaliwan sa daytoy nga panawin tayo na medyo umimimot ti tao ti pada na nga taon. Lalo ket mangrugin samet ti panakaisuro ti kinaimot di uneg ti pamilya tayo. Amuyo day Apo no apay. Iba no mapanagbasa jubing mo ikam ti balon na anya tibilin mo. Idi ununa na tibilin ginanang
i-share mo, tabalon mo, iti classmate mo. Itata, saan mo nga ipagpakita di classmate mo, tabalon mo, tadi nanto alain. Gusto ako? Naala kayon. Dahil yan tinagbaliwan na. So nga ubing pa'y masursuro nanti agimot. Kaya na may sapay dito nga makita tayo kakabsat, tayo kinaman nagparabor tayo, uray ti simbaan tayo. Amok nga managparabor kayo ti simbaan niyo, tanalpas yung arod nga kunan ni Apo Obispo nga napapintas ti simbaan niyo. Ngayon diya kamo ano daduma, ada dagiti napanpansin ko, dakpay lang ti parokya, nga no dati ag kasar, wow, nakabungbongga nga kasar. Na nakapinpintas dekorasyon, bado nakapinpintas. Ito no nakadanon di opisina kung na di sekretarya, ma'am, tibayadan nyo, titaiting, gaputa di kayo nagtataiting, hindi ka 3,000 na nakuma di sekretarya, makapaelek tawaran dapay. Wala, di lang mabalin nga 2,000 lang. Tumawar ka pa, nung may panggap kinapo Diyos. Anyo madlaw da jaya po? Uray da jabik, gapo di bulsayo, no may kay makimisa, nyapilyan nyo apo. Di dan samu ti pilyen da jaguni uni. Gunak narod tulad dumak, ala, nabayag tayo nga katolikon. Tataket 2026, hindi mat umas asunso tayo wagas tayo, nga tumulong ti panakapaduras iti pamati. Babaen kadag iti obligasyon tayo ti simbaan, akas iti tithing. Hindi na minsan manen nga meeting, may pagtutungtungan manen ti tithing. Tadansa dagitay parokyan nga mang-implement 150 pesos. Agreklamo ka no, dagiti daduma nga parokya, apo, nagdakkel ka no mo ti tithing dan. Dada kayo, 50 pe lang niya po, 50, 100. 50, agreklamo ka pa hindi ka mo gayam, nga daytoy nga sagot mo, iti simbaan tayo, ket dakdakkel ti isubad na kada tayo. Nang nagruna ti subad ti Dios, abiyag tayo. Iti panagbiag tayo ti inaldaw. God is never undone of generosity. Santong Apolos nga mawanan ti kinamanagparabor iti Dios tayo. Ano duma, uray nulukwenda ka, kung nangarod ni Pope Francis, uray nulukwenda ka, san kanto pulos, ngagpatingga nga tumulong. Na minsan ngamin, adak palagiban na yuyo idi, yaka mo no, tagano da ijay nga lalaki, idi umuli, jiban na yuyo, tagpangato nga ron yung simbaan, madama meeting ti PPC, nakasarokod, nga kakaasipiman, nga umululi, kakaasipiman, nga halos di na magguyod, jisaka na, titsura na, atay ko maguyuyudan na, nagriga na nga guyudan. So nga kunak ni kay man, ikan ti ayuda na, dahito, wano tulong ken kuana. So inikan dagiti kakadwak, nalasin ko nga peke. So nga kunak di kadwak, sarunwem man, idi sinaruno na, nakadanon di baba, diretsyon ti pagnana. Dayjay sarokod ginusar na nga nagpangato, son ti pinangbitbit na dayjay nakasupot nga inaited ken kuana. Ya kuna apo hanga usto nga pilay kuna nakanyak kuna met ni Apo Dios amuna dayta kuna ya kinuna ni Pope Francis uray no kasano ti panangluko daking ka, you have still to give your generosity. Dayta ti pudno nga tumulong kinunana. Nga saan mo lang nga tulungan, gaputag ka sa pulan. Di ka di tulungam, gaputa naggapo iti kaunggan ti pusom. Ya, naggapo ti kaunggan ti pusom, naggapo ti kinamanag parabor mo. Iso nga tulungam, uray no, manglukluko dayta tulungam. Gaputa saan nga dayjay tulong mo tinapateg, no dikit di dayjay ayat ngayon pakitam iti tinulungam. Yung nga uray dati first ready at dati ebanghelyo tayo kakabsat no man pa'y mamisinterpreti da dumaa nga kunana nga ayatem di panagayat ke no hamuka no ayatem ti Diyos nga may ayatem ti amam ken inam di kan tumay kariken kuana
Yung tigayat na nga pasimudag ni Apo Jesus kakabsat, our love to the Almighty, ti panagayat tayo tinapo Diyos ket priority. Isu ti kang runaan, tapno amin nga ramid tayo, ket sumurot daytoy, noy ayaten tayo ti Ama sa dilangit, ayaten tayo met ti pada tayo nga tao, nang nagruna dagiti kameng ti pamilya tayo. Dayiti kayat nga pasimudag ni Apo Jesus kakabsat. Ken kang runan na unay, impakita dagiti naibasa kada tayo, ti kinamanagparabor ni Apo Jesus. Malagip tayo kakabsat no kasanong nga impakita ni Jesus, ti kinamanagayat na kadagiti tattao. Idi adda kada tayo, awan sa bali nga kinita na no saan nga ti pakaseknan ti tao. Ginagbisin pinakan na, gipilay pinapagnana, gibulsek pinagkita na, kada tayo nga managbasol, indaton na tibiyag na para kada tayo. And this is the greatest generosity that God has given us. Dahito ti kang runaan nga kinamanagparabor ni ti Diyos kada tayo, isu ti panangidaton na tibiyag na itinasantuan na krus. Gaputi kinamanagbasol tayo, inalangon na, kitinted na tibiyag na para kada tayo. Kung nati may kadwa nga may basa, nakipaset tayo ti panakatay na, ngem makipagungar tayo ken kuana. Intayo nga rod, lukatan ti puso tayo, ti puso nga inted ti Apo kada tayo nga managparabor. Dahil ito'y nga parabor tayo, subadan ti Diyos, ket ti kang runan nga isubad na kada tayo, isu ti pagarian na. Sapay ko matakasta.